Tisztettel köszöntöm a Frankó TV nézőit. Ekecsen vagyunk, ahol a helyi futballklub a 90. születésnapját ünnepli, és az első elődöntő hamarosan véget ér. A Ferencváros 4-0-ra vezet az Ekecsiek ellen, és következik a második elődöntő, közben 4-1-re Szuki szépít, és hát következik a második elődöntő, egy örök rangadó Dac Slovan, és hát köszöntöm Jaro Timkot és Bari Encit, a gólövőket, mert itt elsősorban a közönség gólokat vár. És hát volt egy meccs, emlékszem, 7-1, szlovandac Dac meccs, ugye Jánci nem nagyon szívesen emlékszik rá, de mégis, mert ott lőtt egy hatalmas gólt a Slovannak, tehát először veled kezdem. Föl vagy készülve, hogy gólokat lősz a Slovannak? Hát felkészülve, Most annyira nem vagyok felkészülve, mint 25 évvel ezelőtt, de persze megpróbálunk, megpróbálunk egy gólt szerezni a Slovan még ilyen korban, is, hogy úgy gondolom, hogy, hogy egy élmény a Slovannak volt rúgni. Hogyha reméljük, hogy sikerül. Ako si všetko rozumel, tak ti to preložím do slovenčiny. <laughs> tak o tom bola reč, že teraz je, je to slávnostné jubiléum, 90. ročník založenia futbalu v Okoči. Sme na Južnom Slovensku, na Žitnom ostrove a pri mikrofóne mám dvoch strelcov. Predovšetkým diváci očakávajú gólostroj, gólový festival. Si pripravený strieľať góly tak ako pred x rokmi? Ja odkedy hrávam za starý pán, ja len goly dávam, takže ja som vždy pripravený a na to som tu. A ja očakávam napríklad 4-4 remíza a penáltový e, rozstrel. Ideš aj na penaltu, na rozhodujúcu? Ja chodím už teraz momentálne na všetko, takže ja už mám také skúsenosti, som si nabral od mladí a teraz na starobu, takže ja už nemám čo stratiť. Jenci, 11-es sú van szó, akkor ugye sa egy kupa döntőre Dubnyicán. Ott is elvállaltad, most is Hát ugye megy, ala, a meccs közben elvállaltam, az sikerült belőni, aztán ugye a párbajnál, a tizenes párbajnál ott sajnos nem sikerült, de hát ha lesz rá alkalom és megbíznak rá az idősebbek, mint a gyuszosimó és ezek, akkor szívesen elvállalom. De ők, ők vannak előnyben most, úgy gondolom. Takže chlapci, podpíšete remízu 5-5 a a gólový festival a penáltový rozstrel? No, ja by som bral hociakú remízu, ide to hl hlavne e pre divákov a pre tú atmosféru, že čo je tu. Ja mám rád také hodové zápasy, lebo to zbožňujem. Vidíme sa tu bývalí fotbalisti, e, perfektní fotbalisti a ja si len prajem 7-7 a na penálti uvidím. Dobre, Ojenci vieme, že je trénerom Rýmanskej soboty. Bohužiaľ sa nepodarilo teraz postúpiť a ostávaš? Nie, neostávam. Rozvíjali sme si zmluvu teraz 15. Takže teraz som, ako sa hovorí, na voľnej, nové. Takže uvidíme. A Jaro, okrem toho, že strieľaš góly, aj vokočí bude strieľať za chvíľu. Aký máš kontakt teraz s futbalom, nevieme o tebe veľmi veľa. No, ja som do 50. hral, ak sa mi narodil uh, syn, tak som si povedal, že konec, lebo mám sa komu venovať. Takže venujem sa mojemu Janikovi. Toho, ktorého zbožňujem a urobím všetko preto, aby bol taký, aký ja, ale ešte eš lepší. A tak ako key lapukárov, vám Sofia, lapukárov, tiež čerstvý otec, aby si vedel, ale on má dceru, takže asi bude hádzanárka. Nie, ja chcem, aby bola futbalistka, takže už teraz, aj teraz o to snažím, tak synovia obidvaja, akože hrajú futbal aj mladšie a staršie, mladší hráva za Dunajskú sredu, starší doma za Filakovo. ale akkor, vidím, na nej má talent, takže ja sa budem snažiť, tak dneska je ženský ja myslím, že populárny, tak prečo Köszönjük szépen, Jánci, nem akarom lefordítani, ugye lányodról volt szó, hogy ő is focista akar lenni, pedig van egy kisfia, Jancsi, ő is focista akar lenni, most meg mutassák meg először az apák, hogy mit tudnak még, 50 környéken, takže tér az ukáz tevi, okolo 50-ki, a Jánci ještě je ďaleko, ti, <sík> Takže 50. ukážte, na čo máte ešte chlapci. Ďakujem za rozhovor. Aj my.